Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Lelo tili mu juzu number 10. Juzu number 10 ndipo mmenemu tikhati kuyang'ana makamaka maaya amene akupezeka mu suratul Anfal. Suratul Anfal tinene pano kuti yayambira mu juzu 9 ndipo yafika mu juzu 10, yakathera mu juzu 10 ndipo juzu 10 yapitilira ndi surati Tauba. Ndiye ife chidwi chathu lero tanena kale kuti chili mu suratul Anfal, ndipo tisanayambe kuzukuta maaya amene tikufuna tiyang'ane tsiku la lero, tikufuna tingoona nkhani yonena kuti kodi suratul Anfal imene iyi inatsika chifukwa chani, nanga ndi chifukwa chani imatchulidwa kuti ndi Al-Anfal. Akamanena kuti Al-Anfal amatanthauza kuti zopeza za kunkhondo, amati ma spoils of war, maghanima, kuyankhula kwina amatero pa Chiarabu kuti amenewo ndi machani, ndi maghanima. Sura imene iyi inatsikira ku Madina, ndipo inatsika chifukwa cha nkhondo ya Badri imene inachitika mu nthawi ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yomwenso inali nkhondo yoyambilira pa chipembedzo cha Chisilamu, ndipo inazachitikanso mwezi ngati omwe uno, mwezi wa Ramadhan, pa 17 Ramadhan. Ndiye mu sura imene iyi ndi sura ndithu imene ikukamba za nkhondo kuyambira pa mayambiliro mpaka na kumapeto, ndipo ndi sura imodzi imene anzathu awa amene ali ndi udani ndi chipembedzo cha Chisilamu, makamaka ochokera ku West, amayigwiritsa ntchito pofuna kupanga condemn chipembedzo cha Chisilamu kuti chipembedzo chimenechi ndi cha nkhondo, ndi cha zauchifwamba, chimalimbikitsa uchifwamba ndi nkhondo. Amapanga koti maaya amene ali mu suratul Anfal molakwika, ndi cholinga chofuna kukwanilisa zokhumba zawo, komanso zilakolako zawo, komanso ndi umbuli. Chifukwa zonsezo amapanga chifukwa cha mphamvu ya chani, mphamvu ya umbuli. Chinthu chambirira chimene timafuna tikayambe apa ndichonena kuti nkhani ya jihadi ndi nkhani imene Msilamu wina aliyense akuyenera kuimvetsetsa, chifukwa chonena kuti masiku anowa ndithu anthu akumakamba nkhani ya jihadi, makamaka Asilamu. Mupeza kuti Asilamu apanga magulu osiyanasiyana, gulu lililonselo likumatchula nkhani yokhuzana ndi chani, ndi jihadi. Ndiye kodi jihadi ndi chani? Mwachidule tu akamanena kuti jihadi pa chipembedzo ndiye kuti ndi struggle kapena kuti kulimbana nako kumene munthu amalimbana nako pofuna kupeza chinthu chimene, kapena kuti pofuna kupeza chani, ufulu wake umene ukuphwanyidwa ndi kagulu kena kake. Imeneyo ndiye struggle kapena kuti jihadi pa chipembedzo cha Chisilamu. Ndipo concept ya jihadi ku Chisilamu ndi nkhani yonena kuti imayenderana limodzi ndi nkhani ya revenge, kupanga revenge. Mu Qur'ani mmene momwe Allah subhanahu wa ta'ala wayankhula aya mu suratul Baqara kunena kuti waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, kunena kuti ndithu muwape ma mushrikin, anthu omphatikiza Allah subhanahu wa ta'ala ndi zinthu zina, ngati mmene iwo wakutani akupherani inuyo. Ndi nkhani yona kuti kumakhala kubwezera, chifukwa chonena kuti ku Chisilamu kulibe zija zimene akhristu amanena zona kuti wakakumenya mbama tsaya la kumanja umpase la kumanzerenso amenyenso. Iyayi, ku Chisilamu kulibe zimene zozo. Ku Chisilamu ndi kumakhala revenge ngati kuli kofunika kutero. Ndiye nkhani ya jihadi ndionena kuti imakhala struggle imene Msilamu akupanga struggle pa chipembedzo chake, kuti chipembedzo chake chikhale chokhazikika, ndipo maufulu wonse akwanire achipembedzo chake, ndipo azitha kumpembeza Allah subhanahu wa ta'ala ndi kumapanga maibadati osiyanasiyana popanda chopinja china chilichonse. Tsono zikumachitika masiku ano ndizonena kuti anthu akumenyanirana chuma cha dziko lapansi, anthu akumenyanirana maudindo a dziko lapansi, ndikumanena kuti imeneyo ndi jihadi
kumene kuli kulakwitsa kwakukulu. Chabwino, tanena kuti suratul Anfal ndi sura imene ikukamba za nkhondo imene inachitika, nkhondo ya Badri, pambuyo ponena kuti asilamu anasamuka kuchoka ku Makka kupita ku Madina, ndipo anthu amangosamuka chisamuke samayang'ananso kuti titenge katundu wathu, titenge nyumba zathu, kapena titenge chani minda yathu tigulise. Aya, anthu amangonyamuka katundu ndi kumusiya ku Makka. Iwowo chimene amatenga popita ku Madina ndi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amathawisa tauhidi. Ndiyeno nazapezeka kunena kuti asilamu atafika ku Madina, mtumiki wafika ku Madina wakhazikisa maziko achipembedzo kumene kuja, ndipo wakhazikisa boma la Chiislamu kumene kuja. Zinazapezeka kunena kuti uthenga unazafika ku Madina waonena kuti ku Makka kujatu anthu katundu wanuja agawana kumeneko. Katundu wanuja anthu agawana amene anali ndi mashopu aja anthu atenga makuti. So nkhani imeneyi inali nkhani yopweteka kwambiri kwa asilamu, chifukwa chonena kuti iwowo sikuti zinthu zwanango zisiya iyayi kuonena kuti basi ena angozilanda. Choncho panazapezeka kuti panali iru kapena kuti caravan imene imapita ku Sham kuchokera ku Makka. Ndiyeno caravan imene iyi mtsogoleri wake anali Abu Sufyan, ndipo uthenga unamveka ndithu kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuti ndithu caravan kapena kuti mdipiti umene wa malonda umene ukupita ku Sham kuchokera ku Makka umene akutsogolera ndi Abu Sufyan ndithu wanyamula katundu wanu ino asilamu, ndipo akagulisa kuti kumene koko. Pa nthawi imene iyi ndi nthawi imene Allah subhanahu wa ta'ala tsopano anamuloleza mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama kunena kuti akhoza tsopano kumenya jihadi m'njira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo anazayankhula mmene akuyankhulira mu suratul Hajj kunena kuti udhina lilladhina amanu yuqataluna bi annahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Kunena kuti ndithu chilolezo chaperekedwa tsopano kwa anthu amene ali wokhulupirira kuti akhoza kumenya nkhondo m'njira ya Allah subhanahu wa ta'ala, chifukwa chakuti iwowo aponderezedwa, alandidwa chuma chawo, katundu wawo, komanso atulutsidwa m'nyumba mwawo popanda chilungamo. Chifukwa chake kungokhala kuti anthu wanena kuti la ilaha illallah koma mpaka nakutulutsidwa m'nyumba zawo. Choncho anthuwo akuloledwa kutani kumenya nkhondo. Nthawi imeneyi ndi imene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama anawayitanisa tsopano maswahaba ake atasika maaya amenewa, ndiye amafunsa mafunso. Utsogoleri wa mtumiki unali utsogoleri wokomera anthu onse, ndi utsogoleri woti samangopanga makararo kapena kuti kungopanga ma decision kuti basa apa zichitike zakuti iyayi, unless zitakhala kuti zinthuzo ndi aya yochokera kwa Mulungu. Koma zikakhala zinthu zapadziko, amafunsa maganizo a maswahaba, amapanga shura kunena kuti pamene papa mukuona bwanji. Ndipo chidwi chake mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama chinali kwa anthu amene anali ma Ansar, amene anapeza ku Madina kuti anthu amene wawa ayankha motani. Mtumiki amafunitsitsa kuti amve mayankho ama Ansar, anthu amene anali nzika za ku Madina. Ifa mtumiki anachita kusamuka ndi anthu ake kufika ku Madina, anali ma Muhajirin, ndi kumene kuja anapeza anthu nzika za ku Madina amene anali ma Ansar. Ndi mtumiki chidwi chake chinali pamenepa kuti amve kunena kuti kodi ma Ansar nkhani imene ayilandira bwanji, kuti tangofika kumene ulo zaka 10 sizinakwane, ulo zaka 5 sizinakwane, tikwauza nkhani ya nkhondo, nkhani ya jihadi ayilandira bwanji. Ndizo sangalasa zinazoona kuti anthu amene anali oyambirira kulandira nkhani ya jihadi kuti takonzeka tiyeni tikakumana nawo mamushirikini anali anthu ake ma Ansar, mosogozedwa ndi sahabi radiyallahu anhu amene amachulidwa kuti Miqdad ibn al-Aswad. Sahaba amene yuyu nda amene adayankhula kunena kuti ndithu iwe mtumiki, ife takonzeka, ndipo ife sitilingati anthu aja amene anali nthawi ya Musa, amene anamuuza Musa kuti basi fadhhab anta wa rabbuka faqatila
inna hahuna qa'idun, kuti oyiwe Musa pita ndi mbuye wako muzika menya nkhondo uyo, ife mutipeza konkuno. Iyayi ifeyo tipita nawe ndithu kumeneko, ndiye tikalowanso mu battlefield limodzi tikamenya nkhondo imeneyi. Ndiyeno zitachitika chonchija, panalibe anthu ena amene anthu okhulupirira ena amene amanyinyirika ndithu nkhani ya nkhondo. Abale ndizoonadi kuti palibe munthu amene angafikire kuyilandira mwansangala ndi mtima wonse, illa marrahimallah, kupatula ikhayo amene Allah wamchitira chisoni, chifukwa Allah yakunena kuti kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum, kunena kuti ndithu kwalamulidwa kwa inu kumenya nkhondo, ngakhale kuti nkhondo ndiyotani, ndiyo inyasidwa, kapena kuti ndiyo inuyo imakuyipirani, mumadana nayo, simumafuna kumva za nkhondo za jihadi, koma mwalamulidwa kutero. Zimenezi tikuyankhula chifukwa cha aya imene ili pa aya namba 5 mu suratul Anfal, pamene Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti kama akhrajaka rabbuka min baytika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, kunena kuti ngati mmene mbuye wako adakutulutsira iwe nyumba mwako utakonzeka, utavala zovala za kunkhondo, koma nthawi imene iyi fariqan minal mu'minin, kagulu kena ka anthu okhulupirira kamanyasidwa ndi nkhondo imeneyi, sikamakhutira kuti basi tizipitadi ku nkhondo. Ndipo aya imene ndi imenenso anzathu awo amene anachikukira chipembedzo cha Chisilamu amene amatchulidwa kuti mashia amagulisa ntchito potukwana maswahaba ena, aya yake ndi imeneyi. Chabwino, ndiyeno suratul Anfal tanena kuti ikukamba za nkhondo ya Badri. Ndiyeno pa nkhondo imeneyi anthu anamenya, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala anawapambanisa asilamu. Ndiyeno panapezeka kuti pali maghanaimu akunkhondo, pali maghanaim akunkhondo, kapena kuti ma spoils of war, zopeza za kunkhondo zimene asilamu anazipeza, zimene adani anazisiya. Ndiyeno katundu amene yoyu anali woti agawane. Ndiye nkhani kuchokera kwa Ubada ibn Samit radiyallahu anhu amene akuyankhula kuti kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fashahadtu ma'ahu badra, kuti ife tidatuluka limodzi ndi mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama pa nkhondo ya Badri, ndipo tinali naye limodzi mtumikiyu pa nkhondo ya Badri. Faltaqa an-nas, ndipo anthu anakumana. Fahazama Allahu al-adu, ndipo Allah adagonjetsa adani. Fantalaqat ta'ifatun fi atharihim yahzamuna wa yaqtalun, ndipo ndithu anapezeka kagulu kochokera mwa makufaru kamene ndithu kanali kumenyedwa komanso kuphedwa. Wa akabbat ta'ifatu ala al-askari yahzununa wa yajma'una, ndipo gulu lina ndithu la asilikali linapezeka kuti ndiloda yahuzunahu wa yujammi'unahu, ndipo panali gulu lina la asilikali limene linali kutolera katundu osiyanasiyana amene amapezeka ku nkhondo kuja. Wa ahdaqati ta'ifatun bi rasulillahi la yusibu al-aduwu minhu ghirra, ndipo panali gulu lina limene limamuteteza mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuti adani asamfikire. Hatta idha kana al-layl, mpakana udafika usiku. Wafa an-nasu ba'dhum ila ba'd, ndipo anthu anasonkhana pamodzi. Qala alladhina jama'u al-ghanaim, nthawi imene iyi anthu amene anasonkhanisa chani, anasonkhanisa maghanima kapena kuti zopeza za kunkhondo, adayankhula kunena kuti nahanu hawainaha wa jamma'naha, ife nda amene tinali kufufuza zopeza zimene zizi ndi kumasonkhanisa malo amodzi. Falaisa li ahadi fiha nasibu, choncho palibe aliyense amene apeze umumu kupatula ife amene timatolera zimene zizi nda amene tikuyenera kutenga zimenezi. Wa qala alladhina kharaju fi talabi al-adu, ndipo adayankhula anthu amene
adatuluka kapena kuti anthu amene anali bize kulimbana ndi adani mu battlefield adayankhula kunena kuti lastum bi ahaqi biha minna, kunena kuti inu simuli oyenera kutenga katundu ameneyo kuposa ife, chifukwa ife nda amene timamenya adaniwo kuti mpakana katundu ameneyo azimusiya, chifukwa choti tinapanikiza ndi mateche ndi zibagera ndi zikwanje kuwamenya ndi mpakana wapeza kuti ataya katundu, choncho katundu ameneyo ndi wa ife. Nahnu nafaina anhu al-aduw wa hazzamnahum, tanena kale zimezo kuti ife nda amene talimbana ndi adani mpaka kuagonjesa. Waqala alladhina ahdaqu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ndi adayankhulanso anthu amene anali kumuteteza mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumulondera, lastum bi ahaqi biha minna, kuti inu nonse awiri inu amene magulu awiri mwayankhula kalenu simuli woyenera kulandira zimenezi kuposa ife. Nahnu ahdaqna bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa khifna an yusiba al-aduwwa minhu ghirratan fanshaghalna bihi, ndipo ifeyo tikunena choncho kuti woyenera kutenga zimenezo ndife, chifukwa ndife amene tamuteteza mtumiki pomuopera kuti angabwera adani ndi kumupha mtumiki, choncho ife tinali bize kumuteteza mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyeno anthu atayankhula chonchi pamene pamatsika aya imeneyi yonena kuti yasalunaka anil anfal, aya yoyambirira mu suratul anfal, kuti iwe mtumiki anthu akufunsa nkhani yokhuzana ndi zopeza za kunkhondo, qulil anfalu lillahi war rasul, nena kuti ndithu zopeza za kunkhondo zimenezi ndi za Allah subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Waqasamaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama baina almuslimin, ndipo mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam anagawa katundu ameneyu kwa Islamu. Ndiyeno zimakambidwa kunena kuti aya imeneyi itatsika ndi imene inapangisa kuti zopeza za kunkhondo zikhale za mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Komano aya imeneyi tsopano inasiya kugwirisidwa ntchito patatsika aya tsopano imene tikuyang'ana lero mu suratul mu juzu namba 10 suratul anfal, yomwe aya 41 ya mu suratul anfal imene inafufuta aya yoyambirirayi, kapena kuti imene inapangisa kuti aya yoyambirirayi isiye kugwira ntchito yonena kuti zopeza za kunkhondo ndi za mtumiki. Akuyankhula tsopano pa aya imeneyi, aya 41, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakini wabnis sabil in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir. Pamene sobano mtumiki Allah subhanahu wa ta'ala akugawa chuma chimenechi chopezeka ku nkhondo, akuchigawa akuti ndipo dziwani kuti zimene inuyo mwapeza ku nkhondo ndithu mudziwe kuti fifth yake ya zinthu zimenezozo ndiya Allah subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki wake, walidhil qurba waliyatama walmasakin, komanso katundu amene yoyo ndi wa anthu amene ali amasiye, komanso maskini anthu osauka, wabuni sabil, komanso uyo amene akuyenda munjira amene wadukiridwa pa njira. In kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an, ngatiti inu makhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala komanso zimene tidatsitsa kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallama tsiku limene limatchulidwa kuti yawmal furqani, tsiku limene linali losiyanitsa choona ndi chabodza, yani tsiku la Badri, tsiku la nkhondo ya Badri. Yawmal taqal jam'an, tsiku limene magulu awiri adakumana, gulu la nkhondo la Islamu ndi gulu la nkhondo la anthu osakhulupirira la makafiri. Ndipo akunena kuti wallahu ala kulli shay'in qadir, ndipo Mulungu
ndi wokutha china chilichonse. Akunena choncho akuti tsopano chuma chimenechi sicha mtumiki yekhanso iyayi koma ndi cha Allah. Akunena kuti chuma chimene mwapeza monga chuma cholanda ku nkhondo chigawo chimodzi mwa zigawo zisanu imene ili ngati 5/5 ndi cha Mulungu ndi mtumiki wake. Komanso walidhil qurba ndi achibale a mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chifukwa akubanja la mtumiki ndatona kuti samatenga nawo za masadakati masadaka samadya zimenezozo. Ngakhale ena amanamiza mtumiki ndi akubanja kwake amadya masadaka. Ayi ndithu mtumiki samadya masadaka, akubanja la mtumiki samadya masadaka. Zimenemo ndi mmene alili mtumiki ndi akubanja kwake, koma zokhazi izi maghanima iwo wakulandira nawo akubanja lake ndi mtumiki. Komanso ndi akunena kuti waliyatama ndi ana amasiye, komanso walimasakini ndi anthu amene ali amaskini, anthu ovutika, komanso wabuni sabili, komanso munthu amene ali pa ulendo amene mwina transport ya musowa, amene yonso akuyenera kutani, akuyenera kulandira nawo maghanima amenewa zopeza za kunkhondo, ngati inu mukukhulupiliradi mwa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso zimene tinatsitsa kwa mtumiki kwa kapolo wathu amene ndi Muhammad sallallahu alaihi wasallama pa tsiku limene panali kulekanitsa pakati pa choona ndi chabodza, limene lili tsiku la chani, tsiku la Badri. Mmene mumu ndi mmene Allah subhanahu wa ta'ala akutiuzira pa nkhani imene iyi, pa nkhani yokhuzana ndi chuma chimene chinapezeka ku nkhondo, komanso chuma chimene Allah subhanahu wa ta'ala anawapasa asilamu pa nkhondo imene iyi, pa nkhondo ya Badri. Ndiyeno kwa lero timafuna tiyang'anenso nkhani ina imene ili yovuta kwambiri, imenenso ikupezeka mu surat al-Anfal mu juzu imeneyi, pamene Allah subhanahu wa ta'ala akuyankhula kunena kuti qul lilladhina kafaru in yantahu yughfaru lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Kunena kuti mwauze anthu amene ali okanilawa, iwe mtumiki wauze awa amene akanila mwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti ngati atasiya kukanilako ndiye kuti yughfaru lahum ma qad salaf, Allah subhanahu wa ta'ala awakhululukira zonse zimene amapanga mbuyo zoyipa. Wa iyaudu faqad madat sunnatul awwalin, komano ngati iwowo abwerere kumapanga zoyipa zomwezo ndiye kuti basi iwowo ndiye kuti akhala mu masunna kapena kuti mu situation imene anali koyambirirayo. Ndiyeno kenako akuyankhula kunena kuti waqatiluhum hatta la takuna fitnatu wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Timafuna timalize makamaka ndi aya imeneyo, ndi imene timayifunisisa kwambiri iyi imene akunena kuti waqatiluhum, akuti ndipo apheni menyanani nawoni amenewo, yani makufar, hatta la takuna fitnatun, mpaka napasapezeke fitna, wa yakuna dinu kulluhu lillahi, koma kuti chipembezo chonse chikhale cha Allah subhanahu wa ta'ala cha Islamu. Fa in intahaw fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Ngatanga siye ndi kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndithu amawona zimene inu mukutani, zimene inu mukugwira, ntchito zimene iwo wakugwira Allah subhanahu wa ta'ala amatani, amawona. Aya imeneyi ndi imenenso anthu samayimva bwino, makamaka anzathu aku West, Ayuda, komanso anzathu ena amene ali misguided Muslims, chifukwa chonena kuti pakadali pano ndithu anthu ena akumaloleza kumenyana ndi asilamu anzawo amenenso ndi wokhulupirira, ngakhale mausogoleri kumene kulimbana nawo mausogoleri kumagulisa ntchito maaya ake ngati amene wawa. Ndiyeno
malingana ndi chitabu cha Imamu Bukhari adalemba hadithi imene ikunena kuti munthu adapita kwa Ibn Umar radiyallahu anhu ndipo adayankhula kunena kuti ya aba Abdurrahman, kuti o iwe bambo Abdurrahman, lima la tahkum bima anzala Allah, chifukwa chani iweyo sumapanga implement zinthu zimene Allah subhanahu wa ta'ala watani walamula. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, Allah subhanahu wa ta'ala wayankhula mu Qur'ani kuti ngati magulu awiri anthu wokhulupirira akumenyana, sono iwe chifukwa chani kupanga implement aya imene iyi munthu amene iyo amazafunsa pa tension imene inalipo pakati pa Ali komanso Uthmani ndi maswahaba ena, ndi amafunsa choncho kuti chifukwa chani iwe kupanga implement malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Ibn Umar adayankhula kunena kuti yabna am, o iwe msuweni wanga iwe, ndithu ine ndikukonda kuti ndizikumbusidwa aya imene iyi dhani kuti ndizimenyana kapena kuti ndizimenyana ndi anzanga amene ali wokhulupirira, chifukwa chonena kuti pa nkhani yomenyana ndi anthu amene ali wokhulupirirayo nditati ndipange zimenezozo ndi kuti ndikumbusidwa aya imene Allah subhanahu wa ta'ala adayankhulanso kunena kuti wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, kuti munthu wina aliyense amene angaphe munthu wokhulupirira mwadala intentionally, ndiye kuti munthu amene yoyo ndi wakumoto. Ndiyeno munthu uja ananena kuti iya komano Allah akunena kuti waqatiluhum hatta la takuna fitna, kuti amenyeni iwowo mpaka na pasakhale fitina ina iliyonse pa dziko lapansi. Ndiye Ibn Umar adayankhula kunena kuti zimene zitu ife tinkapanga nthawi ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama pamene chisilamu chinali chofowoka, ndipo munthu amatha kutani kuyesedwa, fitina yake ndiyo ina kuti munthu amagwa mmayesero mchipembezo chake, popezeka kuti munthu uja amatha kuzunzidwa mpaka na kuphedwa chifukwa choti walowa chisilamu kapena kuponyedwa kundende kumene. Nthawi imeneyo ya mtumikiyo munthu amayesedwa mayesero amene fitina yake imakhala imeneyo ina kuti munthu akangolowa chisilamu amatha kuphedwa kapena munthu uyo kuponyedwa kundende. Ndiyeno pamene chisilamu akupitiriza choncho wa Ibn Umar kuna kuti pamene chisilamu chitapeza mphamvu ndipo chidafalikira kwena kulikonse, pamenepo palibenso fitina ina iliyonse imene ingatani ingachitike. Ndiyeno munthu uja ataona kuti Ibn Umar sakugwirizana naye zimene akuyankhula, kenako munthu uja anafunsa Ibn Umar kuna kuti famadha taqulu fi Ali wa Uthman, chabwino iweyo ukuona bwanji pakati pa Ali ndi Uthmani, anthu amene wawa ndi abwino, usogoleri wawo ndi wabwino? Ndende mmene akumaganizira achinyamata ena lero achisilamu. Nde Ibn Umar adayankhula kunena kuti ineyo ndinganene chani, madha aqulu fi Ali wa Uthman, ineyo ndinena chani pa nkhani ya Ali ndi Uthmani, chifukwa chonena kuti Uthmani faqad ghafara Allahu la, Allah anamukhululukira Uthmani ndipo akalowa kujanna, ndi mmodzi mwa ashara mubashirina bil janna amene anawauza kuti akalowa kujanna popanda kuwawerengesera. Ndipo iweyo amene ukufunsa zimenezi ukunyasidwa ndizonena kuti Allah subhanahu wa ta'ala wamukhululukira Uthmani. Sono ukanikamba za Ali ameneyo ndiye tundikazeni wake wa mtumiki sallallahu alaihi wasallama komanso jani mpongozi wake, ndipo nyumba yake ndiyo kuiona hapo. Ufuna ndinenenso chani pamene popu zokhuzana ndi Ali? Munthu jana yankhula choncho kapena nene kuti Ibn Umar anayankha choncho. Ndi Saidu bin Jubair akuyankhula kunena kuti Ibn Umar anabwera kwa ife ndipo anafunsidwa kuti kodi iwe Ibn Umar ukuona bwanji kumenya nkhondo nthawi imene kuli fitina? Ndiye Ibn Umar adayankhula kunena kuti atadiruna
atadiruna mal fitna, kodi inuyo mukudziwa fitna imene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam amatanthauza? Ndithu mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana yuqatilu al-kuffara, anali kumenyana ndi ma idolaters, makafiri. Ndipo nthawi imene yoyo kukhala limozi ndi makufaru, makafiri, inali fitina yayikulu mchipembezo, chifukwa chonena kuti ukakhala nawo zimatha kuteka kuti iweyo mpaka na akutulusa ku Chisilamu ndi kubwerera ku kafiri kuja, chifukwa cha mazunzo amene azikupasa ndi zina zotero. Sizikufanana kenako anazayankhula kuti walaisa tulfitna kama antum tasnaun liriasa, kunena kuti si fitinatu imene inu mukupanga lero lino. Musaone kuti akamanena kuti jihadi kapena kuti kumenyana munthawi imene anthu ali mmaisero kapena imene anthu ali munthawi ya fitina, ndiye kuti fitina yake ndi imene mumapanga inu lero lino. Kumenyana kwake kumene mumapanga inu lero lino ndi cholinga choti mupeze maudindo ayi. Zimenezo zimene atatani adayankhula Ibn Umar radiyallahu anhu. Ndithu mahadithi onsewa anapanga rawahu ndani, rawahu al-Bukhari. Ndithu mmenemo ndi mmene tingamalizire tsiku la lero, chifukwa chonena kuti ambiri akumaona ngati akamati fitina kapena kuti kumenya jihadi ndiye kuti azimenyana ndi anzawo amene ali wokhulupirira Asilamu, woti akupanga share ya tauhidi, basi ndikumatchula kuti makufaru, mataghutu, mwakuti hayi. Ndithu inde zonsezi za jihadi izi zinakambidwa pale hadithi imene kupezeka mu sahihaini imene tumikana yankhula kunena kuti umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, ndalamulidwa ine kuti ndimmenyane ndi anthu mpaka na atanena kuti chani la ilaha illa Allah. Munthawi imeneyo chifukwa chonena kuti Chisilamu chinali chikuyamba pamenepo. Fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allahi azza wa jalla, kunena kuti ndipo akanena la ilaha illa Allah ndiye kuti basi magazi yawo, chuma chawo chikhala chotetezedwa kupatula pazokhazo zimene zizofunika kutengedwa m'malamulo a Chisilamu. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala ndi kumene akalandira tsono machani mahisabu awo kapena kuti malipiro awo. Zina zimene azilakwisa zimenezo zikhala between iwowo ndi Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo Allah ndi amene ali wotani wolemekezeka kwambiri. Ndipo Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama anafusidwa aponso kunena kuti mukuganiza bwanji mtumiki za munthu amene akumamenya nkhondo munjira ya akumamenya jihadi, chifukwa chonena kuti iyeyo ndi ali very courageous, ndi wolimba mtima komanso ndi wamatama, kumamenya nkhondo ija kuti anthu azimutama kuti abasi amene ajatu ndi achipauda, amene aja ndi chikayigoni chimadziwa kumenya. Ndiyeno Allah subhanahu mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam adayankhula kunena kuti man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillahi azza wa jalla, aliyense amene angamenye nkhondo munjira ya Allah ndi cholinga chonena kuti liwu la Allah likhale pamwamba, munthu amene yoyo ndi amene ali patani, amene ali pa njira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Osati majihadi amene akumachitika lero lino wolimbirana katundu, wolimbirana maiko, wolimbirana mafuta, zinthu zake zopanda ntchito, zosamveseseka, zokonda basi dunia, ndi kumalimbirana ndi dunia, zinthu zapa dunia kumapezeka kuti anthu ndi kumatani, ndi kumaphana. Zimene zozo ndi zinthu zimene Allah subhanahu wa ta'ala akutiletsa. Timalize ndi hadithi imene ili somo sahihi imene mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama adayankhula kwa Osama bin Zaid panthawi imene Osama bin Zaid anammenya munthu ndi lupanga lake. Ndiye munthu uja anali utani wanena kuti la ilaha illa Allah. Ndiye mtumiki adayankhula kunena kuti aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, wamupa munthu uyo pambuyo ponena kuti wayankhula mawu nena kuti la ilaha illa Allah.
wa kaifa tasna'u bila ilaha illa Allah yawm al-qiyama, iweyo uzapanga bwanji ndi mawu amene adayankhula oti la ilaha illa Allah, uzayikira umboni kuti ameneyo anali kafiri. Zimene zikusonyeza kuti chani mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam akudziwa ndithu kufunikira koteteza munthu amene ali wokhulupirira, komanso koteteza munthu wina aliyense amene ali Islamu posampanga kuti ndi kafiri. Ndipo Usama anazayankhula kunena kuti mtumiki munthu uyu ameneyo tu la ilaha illa Allah imene anangoyankhula pofuna kuti ndisamuphe. Ndiye antuneneri mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama anazayankha kunena kuti hal shaqaqta an qalbi, kodi unang'amba pa mtima pake ndi kuona zimene zili mu mtima mwake zonena kuti yeyo akuyankhula zimenezo pofuna kungoziteteza. Ndiye mtumiki anazayankha amango bwereza kunena kuti malaka bila ilaha illa Allah yawmal qiyama, iweyo uzapanga chani ndi la ilaha illa Allah imene wayankhula siku la kiyama, uzapanga nayo chani? Mwachidula apapa pomaliza ndikhani yonena kuti tikuletsa kapena kuti Chisilamu chikuletsa kuwapanga makafiri anthu amene ali Asilamu, komanso kuwaukira ndi kuwamenya anthu amene ali Asilamu. Lero lino kuli anthu amene timawatchula kuti makhawarij, amene ndithu Isilamu wina aliyense amene mwina wapanga chimo lina lake basi akumamutulusa mu Chisilamu kumene kuti amene ndi makufaru, akuloledwa kuphedwa, aphedwa amene magazi awo ndi halali. Iya zimene zozo ndi zimene zikuletsedwa pamene pamwachidule kunena kuti nkhani yokhuzana ndi jihadi takamba kale kuma concept yake kuti ndi chani, komanso kodi munthu woyenera kuphedwa mchipembezo tinakamba kale mu juzu namba 8 muja kuti akuyenera apange ziti kuti munthu amene yaphedwe. Koma ngati mainase zimene zozo pasapezeke anthu kumango wapha akuti amenewa ndi matwakutu, kumapezeka basi anthu akuphedwa popanda chilungamo. Iya zimenezo zimene chipembezo chikuletsa. Tikafika hapo tingoti Allah subhanahu wa ta'ala atipatse kumvetsetsa nkhani za chipembezo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.